Komradın dokuzuncu uşak başçasının terbiya edenleri türküleri, manileri çaldılar, oyunnarı oynadılar, sţenkaları gösterdilär. Yortulu programa birkaç dildä gösterildi: gagauz, rumın, rus. Gelecektän "Babucuklar" spektakli sä siiredicileri güldürttü. Bu takım oluşlar uşak başçasında hayırlı adet gibi oldular. Onnar uşaklarda talantları açêrlar hem analara-bobalara ilkyaz havezini kurêrlar, söleer hazırlık grupanın üüredicisi Marina Gaydarcı. Göstererlär pek ii, uurlu başarılar. Zerä diil dä zor ne rumınca üürenmää, ne gagauzça, raat, şen çalêrlar, oynêêrlar. Uşaklarlan savaştık sevindirmää anaları, babuları, kızkardaşlarımızı, göstermää kendi uurumuzu, kendi talantlarımızı. Çok var talantlı kızlarımız, angılar oynêêrlar, angılar çalêrlar pek gözäl. Stepan Topalın adına uşak başçasının öndercisi Anna Kraitor yortunun hem üüretmäk proţesin önemliini hepsi paylananlara deyni açıklêêr. Bizdä büün diil sade üüredici gagauz dilindä üüreder uşaklarlan, lafeder, ama hepsi kollektiv. Gördünüz, ani terbiedici kadar Marina Dmitrievna, o kendi yazêr kendi şiirlerini dä. Uşaklarlan sabaadan avşamadan galan hepsi üüredicilär ölä. Bizim metodistkamız genä biler, programaya yardım eder, üüredicilär gagauz dilindä. Hem dä bizim muzıka zanaatçılarımız da hep ölä tekrarlêêrlar. Onnarın yardımcıları, nänelär, bütün kollektiv, pedagogiçeskiy hem dä tehpersonal, hepsicii bilerlär gagauzçayı. Onun için bizä rumın dilindä taa birazcık zor, ama gagauz dilindä biz bol serbest, herkezi lafeder. Biz umutlanêrız, ani te bu uşaklar hazırlayacek grupadan, açan bitireceklär uşak başçasını, bol serbest gagauzça lafederlär. Halkın kulturasını üürenmää deyni lääzım taa küçüktän. Hem dä bu adetleri diil sade uşaklar üürenerlär, ama üürenerlär ana-bobalar da. Çünkü var, herbir grupada var Viber grupa, neredä terbiedicilär yollêêrlar onnara büünkü konuyu, temayı. Da analar, bobalar da üürenerlär bu bizim tradiţiyalarımızı. Hem dä anketadan göreriz, ani onnar bu işi pek beenerlär, çünkü unudulêr nesä tradiţiyalar, nesä ne geçärdi evelki gagauzlarda, nicä geçärdi bu yortular, unudulêr. Terbiedicilär yollêêrlar da onnarın akıllarına gelerlär. Da onnar savaşêrlar hep bu tradiţiyaları da evdä dä geçirmää. Uşakların anaları yortu duygularınnan paylaştılar. Эмоции вообще переполняют. Праздник был супер. Что хочу сказать. Üreem duygulandı. Uşaklar hazırlanmışlar, gözäl yortuyu başladılar. Bu uşak başçasını pek severim. Kollektiv dostlukta çalışêr. Burayı ikinci uşaamı getirerim. Herbir yortu şıralı hem renkli geçer. Праздник яркий, красивый, весёлый. Поздравляем всех женщин с наступающим Международным женским днём. Поздравляем их, желаем им здоровья, счастья, мира. Hepsi karıları yortuylan kutlêêrım, saalık, evlerinä uygunnuu dileerim. Kurucuların laflarına görä, yortu unudulmaz duyguları hepsinä baaşladı. İlkyaz zamanı o taa bir sebep analara, malilerä, üüredicilerä taa bir kerä şükürlemäk laflarını sölemää oldu. Дарите женщинам цветы, без повода и без причины. Svetlana Dimitroglu, Svetlana Dimitroglu, Sergey Georgiev, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.